Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya makan mie ayam. Udah, itu aja pokoknya. Langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mie ayamnya. Bawa sedikit. Salah. Sebenarnya saya pengen diet, tapi karena cuacanya mendukung untuk makan mie ayam, jadi mie ayam. Jadi menu saya hari ini. Bismillah. Mantap juga nih.
Alhamdulillahirabbil alamin, akhirnya habis ya teman-teman. Oke, kalau hari hujan itu enaknya makan apalagi mie goreng kalau ada. Kalau enggak ada ya terserahlah mie apa aja. Salam, terima kasih.